Et en dehors de la composition, qu'en est-il de l'interprétation ? Pour l'interpréter, on fait appel à un quatuor de mélomènes dirigé par Tull Ravenscroft. Il est lui aussi bien connu chez Disney puisqu'il a prêté sa voix à de nombreux personnages, dont l'un des bustes chanteurs de l'attraction Haunted Mansion. Alors c'est vrai, c'est une chanson assez courte, mais qui reste quand même malgré tout dans la tête. Ah oui, c'est un générique de 45 secondes environ, mais il est redoutablement efficace. Le mot Zorro est répété 9 fois. Ça en devient presque une formule magique, un effet renforcé par le rythme ternaire de la musique. Et on se souvient aussi surtout de la version française tout aussi impactante. Lors de la première diffusion en France, à partir de 1965, le générique est doublé. Une version française est créée avec un texte assez fidèle appuyant la noblesse du personnage. Cette version a été confiée à Claude Germain, son frère José et Vincent Munro. Elle reste aujourd'hui encore l'image du justicier populaire. Et depuis, on a eu des reprises, je suppose. Oh bien sûr, on peut noter par exemple celle du quatuor féminin Les Cordettes qui en offre une version plus lyrique. Et plus récemment, sur l'album We Love Disney, une belle interprétation de Thomas Dutronc. Mais je m'en voudrais de passer sous silence celle qui servit de promotion au spectacle Sous le signe de la nuit, qui mettait en scène le héros masqué dans le parc parisien. Attends, Zorro à Disneyland Paris, j'en ai pas mémoire, tu es sûr de cela ? Cela se passe entre 1992 et 1993, alors que le parc s'appelait encore Euro Disney. Zorro faisait alors partie intégrante d'une animation à Frontierland. Chaque jour à 17h, le célèbre justicier masqué se produisait avec ses compagnons dans Sous le signe de la nuit, un spectacle acrobatique joué sur les toits du restaurant Fuente del Oro. Mais si ce spectacle a depuis disparu, Zorro n'a pas totalement quitté les lieux. Et si tu aimes les défis, essaie donc de repérer sa silhouette dans le décor du Lucky Nugget Saloon. Sur la fresque qui orne le fond de la scène, on peut voir le justicier guettant l'ombre d'un crime depuis les toits de Thunder Mesa. Un clin d'œil discret, mais bien présent à cette époque où Zorro faisait régner l'ordre sur Frontierland.